nuwun punika ring sisi kelod dauh paon titiang puniki, dauh pawarengan. Nika pupulang titiang nunas. Nyantos punika pepaga. Mangkin tata dumun niki nggih. Ayah lanang pamekas lingsirang jebos puniki kajeng pamiosan dué, ping kalih puniki tambahin puniki malih pisan ring ungkurnyane mangda puniki becik nggih. Oh, sampunang tutupa dumun petine, bagian tutup nggih. Samping kemanten genahang jero. Oh, ini sampun. Malih pisan titiang matur, waktu dumun niki geser pamiosan. Jero Mangku Suwarna, waktu punika ring genah adegan. Malih pos jagi nedunang adegan, jagi gresikin pamargian olih Ratu Surya. Ungkurnyane pegang. Nggih, punika mantun nggih. Nggih, yening sampun punika ring Bale Subagian sanga maraga layon, sane ten ngampungin punika karya titiang nunas tedun jebos, duaning titiang jagi nedunang ngresikin taler ngresihin puniki sane nyarengin ring sajeroning pamargi. Pamekas, mangda wenten nyanggra ring Bale Sumanggen siki, Jero Mangku Suwarna utawi sane tiosan, tedunang punika ngawit saking punika adegan Wayan Garis. Pak Garis, nggih. Awas, awas, sira pranda, awas, awas. Nggih, lali niki Nyoman Garis. Sanggra dumun siki, ayah istri, sampunang magrudugan munggah ring. Om Swastiastu, rahajeng semeng Ratu Pranda, ampurayang antuk panyanggra, duaning niki galah kadi puniki. Malih pisan titiang matur, Ratu Pranda, pamekas pangayah titiang. Ngiring dumun Ratu Pranda ring Bale Daja nggih, duaning niki dereng puput Ratu. Nggih, nggih. Bale Daja ring. Oh, sane ngarepin puniki adegan pangayah istri ring ajeng Bale Sumanggen limang diri nggih. Mangkin tedunang dumun sane Balik aja, Ratu. Ngiring. Uswati, iya niki Uswati. Nggih, mangkin tedunan sané paling tua Nyoman Garis nggih. Sarengin siki pangayah ring Balé Sumanggén. Marta, Marta, sarengin nika siki. Tedunan jero. Sané istri terakhir nggih. Kaping untat sané istri. Garis ke pertama. Busan kénten Nidro. Wacén nika wacén. Sané ngampokin pangayah istri. Nidro utawi Uepon nggih. Busan kénten Gamo, Ketut Gamo.